الزوج الاول السلام عليكم. بون سي كي فريمون دابا في حاجه امبورطونت في ليدينا في لو شونجمون. ليدي مثلا تزمر تموديفي ان ستيل دو في اون نوفيل ايدي. هذيك الشيء مسقر لك تزمر تبدل لو مود دو بونسي نيك، تزمر تبدل لو روسونتي نيك، تزمر تبدل لو ستيل دو في نيك. سي امبورطون دو شونجي مثلا. Le changement, c'est important dans la vie. Tu sais, par exemple, une habitude, une mauvaise habitude dans ta vie, est éliminer la personnalité. C'est un changement miraculeux. C'est un changement miraculeux parce que éliminer une mauvaise habitude, tu as réussi à dépasser الحاجة. t'as surmonté cette mauvaise habitude. تيليمينات تحصلت لا جوا منين هكذاوي تيليميني لي موفيز زابيتود نظام ألم تبلصن كيف بغا تصور تليوث الحاجة. إلا كتظن بل لو موندين اي او شونجمون constant. Toujours يتبدل. Donc tu dois changer, tu dois être flexible. L'adaptation et la capacité de changement de le monde pour avancer, sinon de la stagnation, tu ne peux pas avancer. Il faut changer, il faut s'adapter, il faut être flexible. عندنا يوث الحاجة ديال لا سوسيتينا الجيريان ديك الصباح تولي سيدي جون ديال لا سوسيتينا دو بون ماتان ذا alors volontairement de créer le stress dans l'angoisse et humanise avec ce propos et les mots qui dit de bon matin. Les affirmations, c'est important. Alhamdulillah, je suis bien avec la santé. Alhamdulillah. C'est important de dire des mots positifs dans la vie. C'est important d'être تصاب القناعة عينك للدنيا تذكر الصحة في المني الصحة كيخص والشمة إلا كتدير تسوق النار تسوق الشيء النار الله يخليك سوا نشتهي باش كنا تعيشوا في الدنيا دي بينكم ما تذكر ربنا والله صافا با نكون نتعايش ندير مرتقي العدوية انا لا سوسيتي ديالي ستاندي كوراجمون تخدموا ايماني يوجد لان اكوتييني دونك ايفيتي سي مو سي بروبو يفو ليفيتي ماكسيموم تلايوت الحاجات اللي يبدل شويه خدمه شونجمون ديال لا سوسيتي. باغ اكزومبل يدي فيت اون بلاص دان سول ديال سنه مينيس سيني والله عليا ما تلقى كارماركي تشونجي تسمى ملي كاين خدمين دايرين اللي ما كيخدمش شونجي تسمى peut-être la pensée de prendre son temps pour lui l'utiliser dans حاجه utile. لامينين ساسيني والله تبدل ظليا هذاك يا حبيبي ولا قد يبدل يحوج الوقت اللي ما نسي لا قد يبدل لا بيرسون اللي كتبدل. سي امبورطون دو شونجي بدلوا هذا الشيء سي تبدلوا هذا الشيء انت ديجا بالك القدره باش يبدل الميكا هو الحفال مهضر ماني سيقيم واحد زوج سي قاونا نتويا الله يصلح سي داير يقرا كذا كتابي باش يبدل يوصل لابيتود موفاز ابيتود شي نبدا صر السينير اين تبدل تسمى ميكا بدل اخسار نو. Il est en train de développer, de motiver sa personnalité. Donc c'est important de changer dans la vie. Il faut être flexible, il faut changer, il faut avancer. Sinon, il y aurait bien voilà, j'ai quelques affirmations en français, c'est des affirmations, motivation. Après, on a dit tout ça. Bon, certaines زوالوس إنيك
Aimez la vie que vous vivez tant en créant la vie de vos rêves. Ne croyez qu'il fallait attendre que cette dernière devienne réalité pour apprécier l'existence que vous menez. Votre situation dépend d'être que vous étiez. Mais l'orientation que vous prenez dépend entièrement de l'individu que vous souhaitez devenir. Abandonnez le besoin d'être parfait au profit de l'authenticité. Soyez vous-même, aimez l'individu que vous êtes et les autres vous apprécieront. Remplacez vos jugements par l'empathie. Préférez l'empathie aux plaintes permanentes et échangez la peur contre l'amour. Soyez heureux de ce que vous avez. Acceptez ce que vous n'avez pas et créez activement ce que vous désirez. La vie, ce n'est pas souhaiter être ailleurs ou quelqu'un d'autre. C'est apprécier où vous êtes, aimer qui vous êtes, améliorer constamment ce deux états. Merci. C'est bien, c'est important d'écouter. L'écoute préférable que la parole. Merci.